Bula FM. Naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Tukuna na loya nei Solo Mara ena mataveilewai ni veika eratou vakayacora na ivakalesilesi ni FICAC ena ika24 ni siga ni vula o Janueri e cala vakalawa. Oqo e salamuria tu ga na nona beitaki o Mara ena cala ni nona rawa ilavo ena ivakarau butobuto ena gauna taura tiko kina na itutu vakamata ki Merika. Tukuna na loya nei Mara ni waradi eratou kauta tiko yani na ivakalesilesi ni FICAC e vakaroti ga kina me ratou vakadikeva na vale ka me ratou kauta na veika eratou gadreva me ratou kauta, ka sega ni tiko kina na dodonu me ratou vakataroga e dua. E kuria ni oqo e dodonu me na qai taurivaki ga kevaka e sa solia mai na veivakadonui na mataveilewai. Ia tukuna na FICAC ni ratou na qai volavola yani ki na mataveilewai ena kena saumi na vakatataro oqo. Ena qai rogoci tale tiko na kisi oqo ena ika25 ni siga ni vula o Noveba. Sa tauri vakavesu o Kishore Kumar. Vakadeitaka na gusu ni vosa ni ovisa Ana Naisoro ni a tauri vakavesu ena bogi me laki vakatarogi. Na qasenivuli ni computer science oqo ena koronivuli na Ratu Sukuna Memorial School e vosa vakacacataki Lenora Qereqeretabua, e dua na lewe ni palimedi ka lewe ni soqosoqo vakapolitiki na NFP, ka tukuna tiko ni tiko vua e dua na iyaloyalo ca ka vakaraitaki tiko kina o Qereqeretabua. E sa biuta cake tale ga e dua na iyaloyalo na soqosoqo vakapolitiki na National Federation Party, ka tukuni tiko kina ni cakacaka tiko ena vuku ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji First o Kumar. Na FBC News e sa vakauta na nona taro ki vua na vunivola ni Fiji First, Aiyaz Sayed-Khaiyum, me baleta na tikina oqo. E tomani na kena ciqomi tiko na qiri ena valenivolavola ni Fiji Women's Crisis Centre mai vei ira na marama era tauvimate, vakabibi na mate na kensa. E vakaraitaka o Shamima Ali ni levu vei ira na marama era dau qiri yani e dau vakayacori ki vei ira na itovo ni veivakalolomataki eso mai vei ira na watidra se na dui wekadra. E kaya o Ali ni ratou sa tuvatuva tiko ena kena vakarabailevutaki na nodratou veiqaravi me ra vukei kina o ira na marama era gadreva dina na veivuke ena gauna bolebole oqo. Eratou marautaka tale ga nikua na matabose ni Fiji Women's Crisis Centre na nona rawata tale o Jacinda Ardern na veidigidigi levu ena matanitu o Niusiladi. Ki na qito, na cauravou lewe ni noda matatimi lewe vitu taumada, Vilimoni Botitu, e sa tu vakarau tu me na veisosomitaki vei Semi Radradra ka sa mavoa tiko ena gauna oqo. Mai cava i keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, I'm Miri. I'm from Lautoka and I love Gold FM because they play all my classic hits. Gold FM, only the classic hits.